1990. aastal taasasutatud Eesti Kaitseliit on vabatahtlik sõjaväeliselt korraldatud Eesti riigikaitseorganisatsioon. Kaitseliidu liikmete arv on aastatega järjest suurenenud. Tänaseks on sel koos nais- ja noorte organisatsioonidega 26 000 liiget. See on tõsiselt võetav ja kiirelt reageeriv jõud. Eesti Kaitseliidu roll riigikaitsesüsteemis on keskne. Eesti Kaitseliit on olnud Kaitseväe vanem vend, aga ta on olnud ka Kaitseväe toetaja. Kaitseliit korraldab sõjaväelisi õppusi ja laskeharjutusi. Harjutatakse nii tegevust lahinguväljal kui ka staabitööd. Sageli võetakse osa Kaitseväe õppustest. Väga oluline on just noorte kaasatõmbamine Kaitseliidu tegevus. Näiteks ajateenistuse lõpetanud saavad Kaitseliidus jätkata treeninguid, saavad panustada oma oskusi, aga saavad samal ajal ka laiendada oma oskusi, õppides juurde uusi sõjaväelisi erialasid ja juba mõne aasta pärast nad on võrreldavad profisõduritega. Need inimesed on need, kes on vabatahtlikult valmis kõige kiiremas korras asuma oma koduma kaitsele. Kaitseliitlastel on küllalt tegevust ka rahuajal, näiteks osutades abi loodusõnnetuste või tulekahjude korral. Tihti peale inimesed küsivad, et mida nad saaksid oma riigi heaks ära teha, siis ma ütlen, et tulge Kaitseliitu, siis teil enam sellist küsimust ei ole. Need inimesed, kes on Kaitseliitu kokku tulnud, neil motivatsioonipuudust küll ei ole. See motivatsioon on ainult üks, kaitsta oma kallist Eesti riiki.